Nyob zoo kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, qhov no kuv xav hais rau peb cov kwv tij Hmoob lossis cov poj niam los yog cov txiv neej, kuv hais rau nej hais tias peb ua neeg nyob txhob khav khav theeb, yog yus txawm muaj nyiaj lawm no los yus muaj cia twj ywm rau hauv yus tus npas xis los yog hauv yus vaj yus tsev xwb, koj txhob muab qhia rau luag tej tag tag. Yog hais tias khav theeb li tus Maiv Kwm Lis no no ces nws muaj ntau qhov tsis zoo rau yus na. Qhov thib ib mas yog yus cov khub los yog yus cov phooj ywg los puas chawj cov paub yus hais tias yog yus muaj nyiaj ntau ces lawv yuav soj ntsuam yus, lawv yuav thau hauv yus lub kab paus lossis lawv yuav nyiag yus cov nyiaj. Mas qhov no mas yog qhov ntshai loj rau ntais. Qhov thib ob no mas nom tswv lawv yuav saib xyuas koj na, lawv yuav saib xyuas koj, lawv yuav tiv tam koj thiab seb koj ua dab tsi rau dab tsi. Koj muag khoom online xwb tsis tsim nyog yuav muaj nyiaj ntau npaum ko no, luag yuav paub yus tag lawm thiab. Tsis tas li ntawd los lawv yuav soj ntsuam hais tias koj puas muaj tej qho coj los thaiv ntsej thaiv muag, piv xam tias koj puas muaj hab npov lossis puas muag khoom ub khoom no coj los vas nab vov lossis thaiv ntsej thaiv muag rau ntawd no na. Ces yog koj tsis muaj tej no tab sis koj ho muaj nyiaj npaum no no ces lawv yuav soj ntsuam koj, lawv yuav saib xyuas koj, koj tawm pem qhov twg los lawv yuav soj yus no na.